alaikum warahmatullah. Onora fottí zon keén asón? Acá gorí bála asó. Aziya speaking English zibá asé, íbar part 5 loiré házir. Aziya part 5 or máze onora daháiyum de, uggwá cágirid fua loiré ar uggwá mastor loiré foóila cúrur máze mastor loi hotá hoibar cómot máze hondilla gorí hoibó, online or máze fonná foribólla. Zeilla niki onora añár loiré foóila cúrur máze fonná foribólla añár nombor YouTube ottú faiyó, tar baade zaiyóre añár loiré onora hotábattá ókkol hoiyó, hoótte class cúru goríbo, keén goríbo, endilla hotábattá ókkol nohó, online or máze ezzon ezzon loi, mastor loiré, cágirid fuaindor loiré, buzá zaiyé né, foóila cúrur máze class or máze ki hoibólla, bótti hoibólla, hé doronor zin hotábattá ókkol asé, iínoré daháiyum aziya. Tóile foóila cúrur máze, ek nombor or máze S ottú mui diyóm de student, buzó né? Tóile T ottú di de teacher. Tóile student e hoódde foóila cúrur máze ki gorónor baade, nombor foonor baade, student e hoódde, cágirid fua báiye hoódde, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu." Hénko ki diyé? Salam diyé. Haré diyé de? Mastorre. Tóile teacher e mastorre hoódde, "Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam," hénko gorí ki diyé? Salam gorí diyé. Abar student e hoódde, cágirid fuaye hoódde, "How are you, sir?" Sir, one keén asó? Hénko gorí hoiyé. Tóile mastorre hoódde, "Alhamdulillah, I am pretty well, and how with you?" Eçé hoódde, "Alhamdulillah, I am pretty well. Alhamdulillah, I am pretty well." Añí ki así? Bála así. Pretty well mane óilde bála, mane gom. "Alhamdulillah, I am pretty well." Alhamdulillah, añí ki así? Gom así. Tói baade, and, híyar baade de asé, "How about you?" How about you mane tuñí keén asó? Mastorre hoódde, "Tuñí keén asó?" Hénko gorí hoiyé. Añí bála así, tuñí keén asó? Ela, cágirid fua zibá asé, híbaye hoódde, student e hoódde, "I am also well." Añíyo ki así? Bála así. "I am also well." Añíyo ki así? Bála así. Tóile abar cágirid fuaye sual gorédde, "Are you busy yet, sir?" Are you busy? Are you busy? Tuñí duwait asó niki? Yet, ehón, yet mane ehón. Sir, sir, ehón tuñí duwait asó niki? Mastor ze one duwait asó niki? Hénko gorí hoiyé. "Are you busy yet, sir?" Sir, one ehón duwait asó? Hénko gorí hoiyé. Tóile mastorre hoódde, "No, I'm not busy yet. No, I'm not busy yet." Añí de asé ehón kiyót nái? Duwait nái. Ela cágirid fua báiye hoódde, "If you are not busy yet, could you please make me 5 minutes?" Eçé hoódde, "If you are not busy yet," one zodi ehón ki no tákoron hoilé, duwait no tákoron hoilé, "Could you please make me?" One añálla nelai faribá né? "Could you please make me?" Mane one añálla nelai faribá né? 5 minutes, 5 minit nelai faribá né? Hén mane one añáre 5 minit aní cómoi diba né, time diba né, hénko gorí hoiyé diya, buzó né? "Could you please make me 5 minutes? Could you please make me 5 minutes?" One de asé añálla 5 minit cómoi nelai faribá né, 5 minit time nelai faribá né? Hén mane one añáre 5 minit time di faribá né, hénko gorí hoiyé diya. Mastorre hoódde, "Of course, why not?" Of course, hámaka no né? Of course, hámaka, hámaka mane ói onoré ki diyum, 5 minit cómoi diyum, cómosya nái, hénko hoódde. But why? But why? Of course, hámaka, but why? Of course, hámaka mane ói onoré cómoi diyum. But why? Kintu kiyólla? But mane kintu, why? Kiyólla? Kiyólla? Ki hóbor de, hénko gorí hoiyé. Student e hoódde, "I want to share something about myself and my study." Eçé hoódde, "I want to share," añí de asé share goittó sai, hoitó sai. "I want to share," añí de asé hoitó sai. "Something," kessú hoitó sai. "About myself," añár nizor babote do, "and my studying," añár kiyór babote? Studyr babote. Study mane óilde fonná, ziyán asé, fonná fora, e fonná forar babote añí kessú onoré ki hoitó sai, hoitó sai, hénko gorí hoiyé. Buzó né? Hondilla hoiyé, "I want to share something about myself and my study." Añí de asé añár babote onoré kessú share goittó sai, mane añí onoré kessú hotá hoitó sai, hénko gorí hoiyé. Mastorre etún mane juab dedde, "Okay, no problem." Okay, thík asé, no problem. Honó cómosya nái, honó mamela nái. "You can share with me." Tui de asé añáre ki gorí faribí? Share gorí faribí. Tui añáre hoi faribí. "You can share with me." One de asé añáre ki gorí faribá? Hoi faribá. "About what you want to share." One ki share goittó só, one ziyán share goittó só, yían de asé one añáre ki gorí faribá, hoi faribá. Hénko mastorre kiyóre hoiyé, studentoré juab diyé. Yá baade híyan nisottún asé de, yá baade asé de. Sir, student e hoódde, cágirid fuaye hoódde, Sir, I suddenly found your number from YouTube. After getting your number, I felt very excited. Can I admit your class? Eçé hoódde, Sir, ó sir, ó mastor zeén hoódde, buijjó né? I suddenly, I, aññí de asé, suddenly, hotát mazé, aññí hotát mazé así mimma de, found, faiyí, your number, tuáñr nombor gó faiyí, from YouTube, YouTube ottún, mane YouTube or video ottún de asé, aññí hotát mazé tuáñr nombor gó faiyí. After getting your number, tuáñr nombor fonor baade, after mane baade, getting mane fon ódde. After getting your number, tuáñr nombor fonor baade, I felt very excited. Añáttu bicí kúci laiggíl. Can I admit your class? Aññí de asé onor class or mazé, mane ki, aññí de asé tuáñr class or mazé fonná fori, tuáñr class or mazé bótti ói fariyum né, hén mane aññí tuáñrttu fonná fori fariyum né, hén kiyóre hoiyé diya, buijjó né? Can I admit your class? Aññí tuáñr class or mazé bótti ói fariyum né, dahíl ói fariyum né? Hén kiyóre sual goijjé. Mastor e juab dedde, Of course, what kinds of class do you want to attend? Eçé de of course, of course mane hámaka, hámaka mane ói faribí en hoódde. Ói class fori faribí, fonná fori faribí. What kinds of class? Hondilla class or mazé do you want to attend? Tuñí de asé házir óibolla soódde, tuñí foribólla soódde en hoódde, buijjó né? What kinds of class? Hondilla class or mazé do you want to attend? Tuáñrttu attend óito mone hoódde, tuáñrttu hondilla class loito mone hoódde, tuáñrttu hondilla class foitto mone hoódde en hoódde. Buijjó né? Eçé hoódde student e juab dedde, I want to learn grammar and speaking English because I am very weak in them. Eçé hoódde, I want to learn, aññí cíkito sai, grammar, grammar re, and baade speaking English, English hotá zibá asé, ibáre cíkito mone hoór attún. Buijjó né? Because, kiyólla buli hoilé, because mane kiyólla buli hoilé, I am very weak, aññí de asé bicí norom, aññí de asé bicí durbol, in them mane hínor mazé. Hondinot? English ot dóddo, tar baade English hotá hoó, English speaking ot dóddo, grammar or mazé aññí bicí ki norom, etolla añáttu ki óito mone hoór, cíkito mone hoór en hoódde. Buijjó né? I am very weak, aññí bicí norom, aññí bicí durbol, in them mane hínor mazé. Hínor mazé mane grammar ot dóddo, English hotá hoór mazé. Yar baade oráttun mastor hoódde, What class did you complete? What class did you complete? Tuñí ho class fori felaiyó? Mane class boi hodún asé duwa, hín ho class foijjó en hoódde. Buijjó né? Student e juab dedde, I completed class eight. Aññí añctho class fori felaiyí. I completed class eight. Aññí añctho class fori felaiyí. Tar baade yar nizottún mastor abar sual goredde, Where do you live in? One hoçé tákon? Where do you live in? One hoçé tákon? Tóile tuñí hoçé tákon hoódde. Student e juab dedde yar baade, I live in Kutupalong, Lambasia. Aññí de asé Kutupalong or mazé táki, Kutupalong Lambasia hoódde zaga yíanor mazé táki. Tóile I live in, aññí táki Kutupalong Lambasia, Kutupalong Lambasia hoódde yíanor mazé. Onora ze ze zagar mazé táko, íte e zagar mazé diba diri. Yar baade mastor abar sual goredde, When can you attend at the class? When, hotúnor mazé, can you attend, tuñí házir ói faribá, at the class, class or mazé. Hén mane class or mazé hotte házir ói faribá, hotte házir óiba en hoódde. Eçé hoódde, student e juab dedde yar baade, I can attend anytime. I can attend anytime. I can, aññí fariyúm, attend, házir ói fariyúm, anytime. Ze honó time ot aññí ki ói fariyúm, házir ói fariyúm ki ói. Student e juab dedde yar baade, student e yar baade juab dedde. Sorry, mastor yar baade hoódde, But the class will be run on online as you are far from me. Eçé hoódde, but, kintu, student e hoódde mastore, but, kintu, the class will be run, the class, class de asé, will be run mane solibó de. Hén mane class solibó de, class fora zaibó de, on online, online or maddome fora zaibó. Buijjó né? As, etolla online or maddome fora zaibó de yá, you are far, tuñí de asé dure, from me, añáttun dure. Hén mane tuñí aññí loi bicí dure, etolla buli onorare kiyór mazé fora zaibo? Online or mazé fora zaibo. Tóile aziyar sébok óilde eddúr, aró bicí hotá asé. Tóile ibá óilde, mane ki, zibá niki mastor loiyóre, student loiyóre, fottóm fottóm class or mazé gólibolla bóliyóre, hondilla hotábattára ókkol hoibó, tóile yiánor somporke video. Ibá aijjó céc noó, Tóile ibá hono céc foijjonto saiyó, tar baade onora mastor loiyóre kelasor babote keéngorí hotá hoó, kelasor mazé join óibolla, ar ze hono uggwá mastottú fonná foribólla, hotábattá hodin keéngorí hoibó Inglicor mazé, inore zani faribá. Añára endilla step step dóri ore añára fúrai felaiyum. Dóro, añárattún endilla mastor loiyóre, student loiyóre keéngorí foila foila hotá hoó de ibá zanonor baade, tar baade hamor mazé, zebar cómot mazé keéngorí hotábattá hoó. Mane ki, ziín niki mazi ókkol asé hamor, hítara loiyóre, ar de asé yáto mazi, hamor boss loiyóre, ar héndilla ham goríya loi keéngorí hotábattá ókkol hoó, ar de asé héndilla, mane bazaror mazé keéngorí hotábattá ókkol hoó. Iín step by step, ekkán baade ekkán ekkán ki goijjum, cíkiyum. Tóile kelas giya ibá, zibá niki mastor loiyóre, do student loiyóre ela hotá hoiyóre, ibá aijjó céc no, ibá aijjó eddúr no. Tóile eçé añí video lamba ói zargói tolla, zeddúr aní faijjí, eddúr aní, muntu aró faiba, ibá related, ibá loi taaluk asé endilla. Acá gorí buijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.